Бастакы күнүгэр биһиги Бухарабыт оскуолатыгар ийэбиниин сахалыы ааҕабын диэн хүрбэ биир хонуктаах марафону астыбыт. Манна кыттыан баҕалаах төрөппүттэрбит оҕолорунан кэлэннэр бу марафон хайдах барыахтааҕын, кинилэртэн туох ирдэнэрин барытын үчүгэй баайытык үөрэттилэр, иһиттилэр. Оттон маннык марафонна бараллара бу биһи сахабыт тыла сайдарыгар, дьон-сэргэ оҕолорбут саха тылын, төрөбүт төрөөбүт тылларын сөбүлүүллэригэр улахан көмө буолар диэххэ наада. Ийэбинээн сахалыы ааҕабын диэн марафоҥҥа кыттан саҕалаатыбыт. Кыттыбыппыт номнуо бүгүн төрдүс күнэ. Оҕом олус сөбүлээтэ. Бу улахан сахалыы быһаарыылаах 15 томнаах тылдьыт биһиэхэ олус көмөлөһөр. Бу QR-коду таҕайдаххытына тылгыт көрдөөбүт тылгыт тахсан кэлэр. Биһиги оҕобунаан олус туһанныбыт. Уонна бу марафоҥҥа кыттыыбыт оҕом сахалыы ылбаҕайдык, ыраастык саҥарарыгар олук буолуо диэн олус эрэнэбин. Уматыс диэн 2005 сылтан үлэлиир программалаахпыт. Бу программабыт иһинэн ааҕыы, ийэ тыл эйгэтин кэҥэтэр сыаллаах бырайыакпыт Төрөөбүт төрүт тылбыт сүмэтэ диэн үлэбит хайдах барарын эһиэхэ кыратык сырдатабыт. Бу бырайыакка биһиги улууска алын класс оҕолорго аналлаах саха тылыгар ыытар олимпиадаларбыт. Ону таһынан иккис класс үөрэнээччилэригэр класстанан ааҕыга улуустааҕы күрэх ааҕыы билии төрдө диэн ыытар сыллата күрэхпит. Ааҕыы уруогар үлэлиир бу биһиги ааҕыы билии төрдө диэн тэтэрээттэрбит. Ону таһынан төгүрүк ый түһүлгэтэ диэн төрөппүттэргэ аналлаах ааҕар дьиэ кэргэн бырайыакпыт быйыл үлэтин саҕалаата. Ааҕар дьиэ кэргэн диэн проекка оскуолаларга сыстаммыт 2021 сылтан бииргэ үлэлэһэбит. Биһиги буоллаҕына бэйэбит история уонна мин диэн айар тэтэрээттээхпит, эмиэ оскуоланы кытары тэҥҥэ оҥорбуппут. Ол тэтэрээппитин төрөппүттэргэ биэрэммит, оҕолорун кытары бииргэ ааҕаннар сорудах толороллор. Быйыл биһиэхэ марафону хаҕалаатылар 10 ийэ оҕотун кытары. Кинилэр буллаҕына наһаа үчүгэйдик ыллыннылар. Тоҕо диэтэххэ билиҥҥи оҕолор наһаа ньуччалыы хаҥараллар дии. Ол иһин бэйэлэрэ оннук оҕолорун кэтээн көрөннөр быйылгы марафоҥҥа наһаа үчүгэйдик кыттыыны ыла сылдьаллар. Биһи марафоммутугар 30 ийэ оҕотунаан кытта сылдьаллар. Бу марафоҥҥа кыттарга мин сүбэлиэм этэ сахалыы шрифы телефоннарыгар туруоралларыгар. Сахалыы шрифа суох сигэнэн киирэннэр сахалыы тылдьыкка хатаан суруйбаттар, туһамматтар. Уонна уопсайынан сахалыы шрифы туһана үөрэниэххэйин.